Mbuya mono naende omwanchi omorigere bw'egetaseni kia Ndizi TV ng'a natika koba gingotebia nyuma totarakora amang'ana amaye ng'a ase estudio ntobwate omogeni bwe rituko ria rero omosomba o Nyasae akorokwa buna omosomba Nyabuto Nyamora korwa ase ekanisa ya Holy Synagogue Church ase chinsemo chiria chia Kiogoro ase twatikire koba togotaka na amange anyare koba gagokorekana ase amatuko ang'e atano na rimo anyarire koba gagoeta igoro y'edini Anene gochia ase ekaunti eria ya Kilifi ase twanyorire ng'a goetania emebere a chimikianda gose emerongo kianda na etano yanyare koba gegotoka ase chinsemo chiria yanyare koba gegotindekwa. Karibu sana a Prophet Nyabuto Nyambura ase egetaseni kia Ndizi TV. Amina asante sana omoraria Ehe. tiga Nyasaye agosesenie. Mbuya mono sana, ntigete Amen. torigererie ekamera eria otebie omwancho omorigere ekero kende okoumere ase ritang'ani pi erieta riago, nabo oranyore ng'a nang'ainereria gose nabo rire igo. Ah, Omonene Yeso abakwe batutegererete korwa ase chinka chiabo, Nyasaye abasenie ase amarieta Nyabuto Nyamora korwa ase ekanisa ya The Holy Synagogue Church, ah, Kisii Kiogoro. Mbuya mono sana omosomba, karibu ime ye studio na amange nkagete naye kwanyare koba okoyaigwa ng'a nyare koba gwateka goikera rituko ria rero ne rituko ria gatano na rimo ase okogenderera koba gotindokora emebere ase ensemo eria ya Shikohola egotoka ase ecounty ya Kilifi. Emebere chi 95 ekero togokwanera ang'e emerongo kianda na etano. Eng'ana yago nere iga ekero kende. Ah, negento kiogoichania mono, na negento kio giokoreta amayianda amanene, ekero tokonyora ng'a abanto mbare bagokwa ase eng'encho y'ekanisa egwenerete koa abanto obogima. So negento kiogokumia mono, yeah. Timanyete gose bono eki naki gekong'ira iga aria ensemeria torakwanere ekanisa. Gwatebire ng'a ekanisa nigo etakeire gose egwenerete koenana ogosemeria gochia ase abanto. Lakini okorigereria ng'a eyio igo ere mamincha nekanisa eria ya omopastor oria Paul Mackenzie ensemo eria ogoteba ng'a mm intwe bono onyare koba gakoba obosemi boria ng'a eng'ate monyare koba mogokwa nario morasoe ase obogima bwa kare na kare. Number one omoraria kuringana na obomanyi bwane na ogotara kwane na Nyasaye Yes. Tindochi ng'a Mackenzie nomopastor. Naigure ogokana mara amange ng'a tari mopastor. Ogoteba ng'a ndoke Mister Mackenzie. Yes. So igo ng'egenete ng'a Mister Mackenzie tari mopastor naende iga are ebarimo. Eh, he could be mad na ebarimo ase eng'encho binto agokora mbiri binto bia omonto obwate five common senses. Eh. Bono ng'ai omochando ogochia obera nabo totagete iga tochakere iga gwomokoreria o Nyasae, ng'ai omochando ogochia ochakera? Gekogera oise korigereria twatebire ng'a kero kende nabo eratoke nabo abwate oboremeru bw'obongo ntoramanya, korende ng'aki egochia yaikera naende onyara koba gagokwana amo nabashiriki goikera ekerengo keria kwanyora ng'a nonye omonto bono obwate common sense oyio onyare koba gakomwegena naende onyara koba gakobwatia ogochika kwaye. Number one omoraria buna ndanyare koirana riswali riago, I think Mackenzie oyo iga na baria bakomobwatia Yes. egento egetang'ani igo I think abanto aba babere babete brain washed baka bakang'ainwa bakang'aineka na omonto okobang'aina na ebarimo ekobatebia ng'a gakwe momanye korora Nyasaye. Number two nkagerete ng'a omonto onde bwensi ogoteba ng'a atagete ng'a atakwe amanye komorora Nyasaye igo tari gosoma bibilia yaye buya because ebibilia egoteba ng'a Nyasaye nere obwate chinguru chioko chio chio chiokoira obogima. Yes. Eh, Mungu ndiye amepeana maisha na kwa hiyo Mungu tu ndiye ako na uwezo wa kuchukua maisha. Wakati wewe unaenda unachukua hiyo kitendo weng'ate ng'oeng'ate okwe igo gwa committed murder. So first place aye your place is hell because you are a murderer you have killed you have taken life kwairire obogima bwago iga aye nomoiti number one aye inche namwe okoenda so understanding ebuku yago buya Yes. okoenda ekanisa tiga kochi kobwatia omopastor ogo genda ekanisa otegerere ng'a omopastor oyo ebinto ebi agokwana mbire ebuku eh, nabe nabegwenerete omonto oeite omanye korora nyasaye intwe as christians we Yes. believe ng'a life Erure na e Nyasaye okorua life naende Nyasaye okoira obogima. Tokonyara koira bogima because bogima mbori bwago. Yeah. Bono enchera ende etotagete pas torakwanera omosomba o Nyasaye igoro y'okwegena. Twanyorire abanto abange maybe ase chikanisa ao igo bagotendi kwegena abakoreria bare abasomba mono maybe kobwatekana na either amakorwa aria bagokora gose na amasemi aria bakonyara koba bakoenana ase abakoreri. Kero kende aye buna oyomo bw'abakoreri ekero abanchwa bago Gose ababwatani bago bachire ase. ase ekanisa. Nchera ki okobaira erinde nabarabwo banyara koba bakwe mbagokwegena aye, banyara koba bakomwegena kero kende Nyasae oria bachire korigia ase ekanisa. Actually omorari Amisi, abanto bagocha ekanisa mbagwenerete begene omopastor obo. Eki negento getakeire ekero kebe wazi ng'a nabo etakeire oegene omopastor ogo to some extent. Yes. Because ekero okoriaraisia ekero togosaba Nyasaye mpaka aye onde bwensi ore omokristo, Yeah. igo togoteba ng'a the God of Abraham, Yes. the God of Isaac, the God of ng'a Nyasaye, Nyasaye o Jakobo, Nyasaye bwa Abraham, Yes. Nyasaye o Israel, nabwo abwo, the God of Abraham, Isaac and Jacob. Why rende togo personalize ng'a Nyasaye oyo iga noyo Jako noyo Jacob, Tomanyete ng'a nto personalize our leaders. We can personalize Yes. but with common sense. For example, nchera teiyo orantebie ng'a aye ng'a tokwe, aye kogendererete konora. Nchera teiyo orang'erese ng'a aye ng'a tochi korora Yeso, Yeso oyo ogontebia otagete inche nchi korora. Aye tokoenda oramorore gokoirana, Ehe, ontebie otoerese namoroche, nakere. naye genda ochi komorora. Ehe. So we must engage our common sense. As much as we are going to believe our leaders, we must, we must come to an, you you know, an understanding. Kera omonto agore ebuku yaye, kera omonto asome ebuku yaye. Illiteracy currently it is low. Yes. Onye tokonyara gosoma ebuku, teba ntwaranderigwe ekebungo kere rero ekanisa, ng'aki kegokwana. Ase te ebuku egoteba ng'a omonto otete korora Nyasaye, eng'a atakwe. Eh. Bono enchera ende neria ngokoboria aa omosomba Nyabuto neri togokwanera ng'a amaigerio achire. Tari labda pastor aa oyio okweroka toratebe pastor ma Paul Mackenzie noyomo gati y'abakoreri abange ekero kende bataranyara koba bagocha ase oborabu amafundisho aria bakonyara koba bakoenana. Nchera ki kero kende obokoreri obo bogochaka naende ng'ai bogochi bwachera gochia? Omoraria Ritang'ani toraikera iga agwo, ntobwate abasomba ba Nyasae. Yes. Ntobwate abasomba barangeirie na Nyasae, called servants of God, and those who called themselves. So we must differentiate omonto oyo ekeene arangeirie na Nyasae, Yes. omonto oyo nomosomba o Nyasae. Ah, kwa sababu hii ndio inaleta inaleta shida. Oyo omonto oyo nomosomba o Nyasae ritang'ani, eh, emang'ana aya agokwana aya Nyasae. Bono Mackenzie to my own eh, judgment, Yes. Mackenzie hatuwezi kumuita mtumishi wa Mungu. Yes. Nilianza na kusema huyu ni mwenda wa simu. Mackenzie nebarimo, naende Mackenzie buna tokogamba naye iga, eserikali ya igoro, eserikali ya Nyasaye, iga egendererete korigia Mackenzie. Ande onsi ase DCI ya Nyasaye ekonyora Mackenzie, Erache mwaka amasasi nonya omotwe because Mackenzie anakosea ufalme wa Mungu anakosea ufalme wa mbinguni he is not a man of God he is a mad person ekwate ng'a abasomba ba Nyasaye Yes. Mackenzie tari mosomba o Nyasaye mosomba o Nyasaye tagotebia banto bakore ebinto bire mamincha ya Nyasaye for example ore ase kong'a chidakika nke igo nkwane egento gete Yes. erese gotoka omonto ochire ekanisa Otebire buna ande iga, inche nomosacha, igo mbwate omochando, tinkonyara koba nomong'ina one. Yes. Omopastor omotebirie, eh, igo ntagete ngosabere ogwene. Amosabere. Arwe amobori nobwate omokungu? Atebe timbwati mokungu. Aha. Arwe amotebi Nyasaye ong'orokiri, Aha. omosicha omoiseke naro ore ang'e na enyomba yago, o- ore ogokora egasi y'obokaaba. Yes. Eh, bono gotagete rero ende ororo, oteme gose kwagweni, kwagwenire. Jumapili eiche gose Jumamosi, atebe nkwansaberete nachete ngatema, Yes. nkanyora nabeire. Oyio Nyasaye? Ne ribori rikong'u. Eh, because Nyasaye Yes. tagogotebia ochie gokora obonyaka ng'a tomanye ng'a kwagwenire. Igo there is no way Mackenzie arabe omosomba o Nyasaye, ogotebia abanto ng'a gachie mweite, tomanye ng'a bono mwa Ng'a ng'a bono mwachire korora Mwachire korora Nyasaye. Nyasaye. That is not a, a man of God. Huyo ni mtu ambaye anaingia katika eh, kazi ya Mungu kuingililia. He is not a servant of God. Eh, maybe nkekwana iga ase egesongo. Yes. They are men of God who are called by God. And they are men God has called. And they are men Yes. who called themselves. They are called servants of God, wale wameitwa na Mungu na kuna wale ambaye wamekuja wakasema sisi tumeitwa na Mungu. So there is a big difference. Kuna tofauti kubwa sana. Bono ase omochando ogochia obera omosomba neriri ng'a twatebire ng'a ekelasi eke abanto nkeroro bairangeri boka abanyene mparo ekero kende barorire bakoira nonya oborandi buna ekaria erinde anyare koba akwenyorera ah, ebitoki biabo bwa kera rituko. Omochando igo ogochia oba ase ababwatani. Ababwatani ibaga ki babwate, na kero kende nchera ki baranyare koba bakomanya ng'a mm omorandi oyo oito aa Prophet Nyabuto Nyamora, okora ng'a emeroberi yaye tekari straight iga, Ya, kwanyora ng'a banyare koba koba. bagosoa bagosoa gochia ororo. Eh. Ehe. I think omoraria one abanto basome ebuku bamanye besomere ebuku boka abanyene bamanye ng'a mbirengererio ki abamo pastor oyo abwate. Truthfully number one ekanisa ya bono iga goika abanto babe very careful because abanto basoire ekanisa with different motives. Okonyora omonto atagete aiche ekanisa aigore ekanisa arinyore esadaka aragerie mokaye akande na abana baye school fees. Yes. Eh, ya- iga omonto bono buna aye ore iga iga you know the biggest problem tobwate ase ekanisa omonto bono iga ende arare botuko arote atebe nachandekire ngaki nkoranyore chibesa the easiest egento arakore na obopastor Aha. naende katebe ng'a nchire gonchakera na omopastor tokomopinga Tokomopinga. eh, amisi ng'a tori mopastor because tobwati gento gopima You know I'm a teacher by training, inche no mwalimu by training, uh, I have a masters in uh, linguistics, uh, um, I've gone to school, igo I understand professional bodies ng'a chiko work ase buna aye bono ore omorari Yes. nosomete oborari okaenda oka mobwate mpaka nonye maybe na ekiombe kiaino Yes. mokoba registered as a you know journalist Yes. Omwalimu mbabwate ekiombe kiabo gekorokwa TSC, ekio mbilong'eti. Abapastor mbabwati kiombe kiabo gekorechesta mopastor. Why? Mboko- Mbabwate ng'a NCCK gose what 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 what. Yes. Biri nebinto omonto akoenda ojoin. But ntobwati ogwesa okore ng'aki omonto oyo nomopastor bori gose iga akwanete. We don't have a way yokomanya ng'aki omonto oyo narangeiri. As long as agotebiri okwegena. That is where the challenge is. Now, that being the challenge, Yes. The, the burden of proof lies with the, congrega, the congregation. How? Tiga ekanisa emanye e question everything. Before you decide to follow Prophet Nyamora, do a background check. For example, uh, uh, um, eh, omorari, uh, omonto ocho bono iga buna ore igaa, nomofanyikazi on Yes, DCTV. yes. Igo ogokorera DCTV iga egasi. Inche, inche Nyabuto Nyamora, ngonkorera ore egasi? Tindi gokora Tori gasi. gonkorera Yes. gasi. Omonto ogokorera egasi aye Ndiziti. nomofanyikazi Yes, ondizitiri. yes. Nenyarekane ng'iche ngotebi ng'a tiga gotangasa amatangaso rero otige. Nakong'u. Tekonyarekana. Kati yane na ndisi ng'o oragokie? Ndizi TV. Bas, aba ntomaete ng'a chikanisa nchire ororo Yes. bono iga buna ya Mackenzie. Mackenzie onye okare gokora ebinto biria agokora tari ere bweka ogokora. Abanto mbare Mackenzie agokora nabara nabarabwo. Igo nonye nok- ekero okobwatia ekanisa, korabori ng'a ekanisa eye omodosi bwa ekanisa eye ning'o? Modosi wa ekanisa ni Mungu, na kama sio Mungu ni nani? Mafundisho anatupatia ni ya kweli, yako ndani ya Bibilia. Kwa maana huwezi kuambiwa ufanye kitu ambayo hakuna na unasema hiyo ndio utafuatilia. Ehe. Yeah. Kobatekana ah, omo president Paul Kagame timanyete gose nomomanyete Yeah. Ah, ere nigo anyara koba akoira egetambokero giogosieka chikanisa goetania chia 600 ase Yeah. ense yaye enchera ende iga achete agakora obotuki kobwatekana maybe na ebiombe biria bia eserekari ata ng'a chikanisa echi kero kende nchiri koraa abanto gochia ase enchera ebwenerete ime y'ense ya Kenya iga ere mamincha abanto babwate obosibore Ekero eng'ana eye yanyarete koba egotoka ase ensemo eria, nario bono bunge yanyare koba gekoimoka. Twarora rituko ria rero korwa igoro, ababunge nigo bakonya gokwana ng'a nabo eserekari ere echake koregireti anene obokoreri bw'ekanisa. Ekerengererio kiago omosomba. Paul Kagame ekero akorire amagoso ng'a okomoregulate. Paul Kagame ere gakorire amagoso, nabwate omonto okomoregulate, that is one. Number two, bunge yachakire koregulate chikanisa, Babu Owino o- o- oachiete bar konywa amarwa agaka omonto risasi, a- actually nonya amoitete, because gotiga omonto abe vegetable like that, he cannot walk, he cannot stand, he cannot provide for his family, it is pain to the family and it is pain to the individual. Who is, who is regulating eh, po, eh, nini oyo omo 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 omongwana oyio okorokwa ng'a nere Kagame. eh, no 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 Aha, this po, eh, nere oyo oyo onyara koba agoaka oyonde risasi. risasi yeah ng'o okomoregulate nobody is regulating him so two wrongs cannot make right number two you cannot regulate what you cannot understand the church is of god only god can regulate the church so my humble submission Yes. Onde atebe ng'a onye maybe eserekari kebwate ebirengererio bioko regulate the church, let them come up with a ministry, a ministry ya egoteba ng'a ntobwate mbora ministry of roads, Eh, ntobwate ya labour. ntobwate labour, ntobwate Ya ministry of transport, health, yes. ya transport. Ba create the ministry of church. Barangerie the Holy Ghost korwa igoro. Batebie Omoika Omochenu ng'a Omoika Omochenu, bamorikere riroba onye bakonyara. Bamotebie we are desiring to appoint you to become the CS. bwo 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 CS yecha ye church bamoe ejukumu yokoregule yekoregulate because the Holy Spirit leads the church unless that happens. Then I can accept ekanisa ebe regulated. But let me tell you, ntotagete gokwana mang'ana bosa. Yes. Omoraria ntobwate Kenya igaa, chika chidini echinyinge chiroo, ba- ba- baindi mbaroo, chidini echinyinge mbabwate edini ekorokwa ng'a gose ni Hinduism, the the Christians mbaroo. Yes. Chidini nchire Kenya chinyinge. Nkwanyora abande bako bakorwa Kenya, ba bairwe chidini gete, bairwe ba barairwe gose gose nkosomigwa amasomo gochia Somali, bairanigwe Kenya, baba chiterrorist, baita abanto. Baba chiterrorist kabisa, mwanya koigwa bagoteba ng'a ngochi tore koregulate? Why motagete goteba ng'a bono gwanisia omo ebarimo yatokire eyemo, etakeire koirwa matare, gose ebwatwe onye yakorire amagoso, motebe ng'a bono let us regulate. Since time immemorial, chibarimo nchiarenge ororo. Buna bono omobunge oyio nagotebi, are ebarimo. Intogoteba ng'a ababunge bonsi abanto bagotoka parliament bonsi pi nabaiti. So onye omongwana oyo obeire ebarimo because ere bweka okandire tari mopastor, he does not have the spirit of God. So kindly the, the government cannot regulate what it does not understand. Kero kende omosomba torochi kero ne alarm eh, kobwatekana rende nonye omowaziri bw'oborendi bwa ime Kithure Kindiki nachiete ensemo eria agateba ng'a Paul Mackenzie noyomo gati y'abande abange Natebete ng'a nare ororo oyomo atamwatoreti rieta ng'a eserekari yachakire obotuki, naende ngomorigereria nyare koba gekomobeka biara. Aye rende ekero kende kware koba ribaga riria riokoba Kithure Kindiki. Don't you see esababu nere oro yokorigereria chikanisa echi in terms of operation chiaye gekogera kobwatekana ere gatebete ng'a bono obosibore bore obonge. Amisi nabo ngoimoka rero ng'a tweteke goteba nchake ekanisa. Nyarebe achake kera omonto achake ng'ai bono torochi twensi ase obwamo. Um, turudi kwa Biblia kidogo. Biblia Yesu alisema tuwache magugu na ngano imee pamoja. Unajua, kwa sababu tumepata shida, hatuwezi kupaniki tuseme wacha tufunge. Mimi siogopi hata watakuja wafunge mahali na hudumu, kwa sababu mimi siko pastor ama siko nabii kwa sababu ya kiogoro. Mimi niko mtumishi wa Mungu kwa sababu ni Mungu aliniita. Una, unaona hiyo? Kwa hiyo eh, serikali ikisema ati kwa, kwa sababu ya hiyo sasa tu, tu, sasa imekuwa ni vita ya kanisa. Lakini wakati wale wengine walichukua vijana wetu wakawaleta wakakuwa Alshababu wakatubomu Kenya kwa sababu tukubali tusikatae hiyo ilifanyika. Yes. Hatukuona hiyo hiyo maana hiyo kelele ikifanywa. Sasa tusiingie kwa kelele, tuite stakeholders. Yes. Stakeholders ni wewe na mimi. Yes. Totebe ng'aki bono totagete korigia ogosasima okuya. Yes. Ntokonyara koba ko- to- ntokoregulate. You know what is happening in eh, Shakahola? Yes. Shakahola ne massacre na abanto baitire Ba- batebiri bai- baitwe bono uh, that is why eh, that is why omonto atakeire togocha kobetereri monto aro ng'a namore nabatebe ng'a bono basiekire chikanisa echi chionsi pi abanto nabo bako worship nowadays there is internet there Yes. is everything people can meet in their own houses actually bono iga ntobwate movement omorero onye toramanya bono iga abanto babwate chikanisa chikorokwa ng'a house churches bakwenda gosasima chinyomba chiabo Chinka chiabo. chinka chiabo Yes. ng'aki okoregulate abanto buna abwo barabwo so i think Kithure Kindiki eh, number one tiga bara barabwo barabwo abanyene batigane ekanisa ya Nyasaye emekora nero buna Mackenzie Yes. Eh, omanyete ebi ebi amang'ana aya ekanisa totari konya goeberereka omoraria eh, bi- bi- segi eye okoregulate mbaratabe ng'a baregulate the orthodox churches they are saying they regulate the mushrooming they call them the mushrooming churches Yes. yani hizi kanisa za siku hizi Aha. so wacha tuongelee hapo kwamba kitu wanatafuta ni makanisa ya siku hizi sasa mimi nauliza swali moja Yes. niruhusu niongee Kiswahili kwa dakika mbili sasa tukienda namna hiyo siku moja wakituambia watu wafupi wote wa- wafukuzwe Kenya Hamisi nonde. Wa- watu wabaki Kenya warefu peke yake Ehe. tutafanya namna gani? Ama wa, waamue waseme wale wa, watoto wamezaliwa na makabila ingine kama Mkisii anakuja na Baluya akuje Wasae waseme hao wote tunatupa kwa kwa mto waende Lake Victoria. Yes. Iwezekani namna hiyo? Yes. Wacha serikali ikuwe truthful enough iseme namna hii makosa imefanyika kwa hawa watu Unaona? Awa huyo mtu amefanya mako makosa na kweli kila mtu anaona togoita abanto man mang'ogoita abanto efamily engima kwabatindeka embera eyemo ime that is wrong you know when the government says ng'a twanyorire chimbera 5 10 tari ng'a na abanto chimbera chia abanto batano banyora Yeah, yeah. ne chimbera chibwate abanto gose 50 so which is wrong eh, which is very very wrong Very number wrong. two why is the government coming out gototebia ng'a. Ng'a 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 bono the massacre in Shakahola, where is the intelligence ye ye serikali? How can you tell us ng'a ntobwate eserikali rirorio bono onye banto mbamaete tobwate eserikali ebwate office of the president. Yes. Etirimbogete korwa Nairobi, State House, Yes. egacha Mpaka mpaka local seino, administration, yes, yeah. mpaka omotureti naro. Eh, siku hizi mpaka nyumba kumi No, naro. Where is the intelligence of the government? Mbuya mono sana. Nareke iga okorwa Kemi Sophie Motangi korwa Nyangongo Junction agoteba getting you loud and clear say hi to Prophet Nyabuto Nyamora. Ah, indeed, aha, man of God Mackenzie agoteba ng'a ah, motwe oye toikeraneti aye namang'ana aya Kemi Sophie Motangi tari aya Ndizi TV korende akoboria ng'a ase obwango iga omosomba enchiri ekonyara koba ekorandigwa nenchiri yokogosereria. Kwanera ange eng'ana eyio. Um, enchiri ekorandigwa bono iga nenchiri egosori nero Egosori nere ororo ase enchiri kawaida, ah, ntakane. Okogoseria ngagete enchera ategete iga iga nenchiri eria ebitisho ego threaten aa abanto kero kende kwanyora ninde nogosemeria ndairane amaiga ake by the time omonto acha gotebigwa ng'a eng'ate mpaka okwe omosomba enchera ende otebigwe repercussion onyare go comply kero kende na ebitisho gete bire iga ng'a bono ogenderere gose okwe koigotete enchera ende nabo oranyare tokora ki? Noancherane maybe na Kemi Sophie ng'a enchiri ekorandigwa bono iga nenchiri y'ebitisho eria ekogosereria obogima bw'abanto? Ee, ah, not only that, Yes. omanyete twachire mpaka ase omonto ogotebigwa ng'a kama unataka ku, ku, kuolewa Yes. eh, eh, toa madhabahu ya kupokea nyota ya kuolewa. Yes. I- Those things are there. Twaigure abanto bagoteba ng'a kama unataka ku, kama u- u- wewe hujaolewa eh, ama umeoa na mwelewani kwa nyumba funja hii mpango ya kando utafunja na hii kitu. So omonto orengereria ng'a ki rende igo ngocha ko ngocha gotiga tinywomo tiga mfunche madhabahu aya iga Yes. ya, ya ndoa. So okwo eyio nere enchiri yokogosa abanto kwagosa omonto akore egento otagete but rende let us come back you know to, to common sense. Yes. Omonto ogotebirie ng'a onye gotagete gokora egento gete, eng'ate, eng'ate mpaka okwe omanye korora ye Yeso. You know eki na egento ekemo, that, that is just one. But eh, you know eh, buna nagotebia inche na omonto nakorire emeremo ya eserekari, Yes. nakorire emeremo ya eserekari mpaka na resignire nkore egasi ya Nyasaye. So naende nin I have business nkokora, apart from the work of God, I'm a businessman. Yes. I do business. Ah, intebie abanto ng'a inchuo mweng'ate igaa. For example, morari, common sense, Maki, oyonde Mackenzie agoteba iga, Mackenzie nebarimo. The man is mad, I'm telling you the truth. Komobeka aria cell, they're wasting time. Let us take that man, kwanza baramo, baramorusio, bamoire matare. Bamo, bamorete omotwe oyo oraba nomo. That guy is mad. One, I can, I have reasons goteba omonto one nebarimo are. As a man of God. Number one, Mackenzie, Oyi- oimokire ogorire 800 acres Yes. otebire ame efama igo ngofama Ah, ng'o ogofama oche kooneria ebinto ebi iga kero ogoita abanto otakeire gocha ko your market because the people are his market so how do you farm killing people the reason why china is growing is because of its population so if you are a, a sharp business person you, you need population to be in business Ku understand Yeah. so you cannot tell people ng'a otete koba omofanya biashara kogoita abanto It cannot work like that. So this man really enchiri bono egendererete iga Kenya. Let us use common sense. Omonto ogotebia kore egento gete, ask yourself, egento eke nekeene? Nkere genuine? Prophet Nyabuto ogote ng'a I'm a prophet. What is he prophesying about? Eh, apart from abanto gocha ekanisa yaye obatebie ng'a nabo nababaneire. Is he able to see beyond the county? Because it is on record. I, I stood and said, uh, I, even if I don't like Simbarati, he will be the, he will be the governor. Yes. Did it come to pass? Yes. Is the evidence I told him? Did I even pray for him? Yes, I did. That is number one. Two, did I talk about the national politics? I did. Did I talk about Mandamano? I did. It's on YouTube. Is, is there consistency? Consistency nero. Bono inchera torante ng'a nomosomba o Nyasaye, totari korora bonyasaye ime yago. From your talking, from your walking, abanto they are buna bono iga togogamba iga abanto bagoteba ng'a inche bono abatari ndoche nonye narenge Catholic, igo ndoche inde buya. Onye kinde SDA, inche ndoche bono SDA eye mbuya, Mbuya. mbu- mbuyande. How can you talk like that? Because tiga mborie Amisi, I don't want to dominate in this talk. Yes. Let me ask one question. Eh, Amisi aye nomogusii na inche nomogusii inche gwansa gonde pigwa Na inche Bono- typical. bono eh, bwana Amisi Yes. eh, aborogi twanche ntwacha mbori gusii. Onde bwensi ontegererete orakane morogi taiyo, Ehe. onye emino batakaiyo. Aha. Lakini abarogi barabwo mbare gusii, mbare gusii mpaka ase inamisi mbaro. Maybe notabamanyeti lakini mba mbaro. Eki tari ekeene. Um, Oma- tintagete gose nkwa- superstition. No, Om- om- omanyete rituko omobere noro ororo onyare koba ogotindekwa ogotindekwa ngagete rituko ria moisonde onyare Eh. koba ogotindekwa ase emetienyi etato yanyare koba gegoeta Eh. ekero onyarete koba ogotindekwa ogotindekorwa notogete ime abange basogete bagateba ng'a ah, borogi mboiyo gusii kero kende nabo ndanyare koba gokwegena ng'a borogi mboiyo Eh, bagoteba onye Eh, mbare bono nkoro onye mbare nkoro aborogi Anyway. mbare batotegererete Yes. eh, rituko bagocha gokoroga Ehe. onyore emechando noche oamini bono oborogi barabwo mboro amisi Ehe. Eh, kama hujagonjeka ukimwi saa ingine unaweza kukasa kusema ukimwi hakuna useme ni maneno tu ya watu so wacha tuongelee historia ya uchawi Yes. iko sasa mtu akiwa mchawi eh, wako unajua hatuwezi kuongea mambo ya majini na hakuna watu ukienda sahii Mombasa utapewa majini ziko hata kama mnasoma Biblia, Biblia yenyewe tukisema hakuna uchawi tunapinga Biblia, kwa maana Biblia inasema kulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Simon ambaye alikuwa mcha, Mchawi. mchawi. Iko kwa Biblia Yes. ama nikusomee? It is there. A man was a witch. So are we trying to say that eh, tunapinga Biblia? So uchawi iko. Iko. So swali nauliza ni moja hii, kama hiyo uchawi iko Kisii, wapasta wako Kisii ni wengi Yes. kwa nini hawajamaliza uchawi? Aha. Oborogi ombore gusii abapasta abapasta ntomanyete abashirika ntomanyete oborogi mboro ororo eh, emesigiti nere gusii Neroro. ntaoni yaere Yes. seino ekenyoro kiane omosigiti toiyo Sei- seito inche seito omosigiti toiyo aborogi mbaro Ab- monto toiyo ase otari koenda kanisa aborogi bakoenda chikanisa na abanto batari barogi baenda chikani chikanisa so let us nto ntoe abanto eh, gose nto ntoancherana to toreterwe toitwe kera omonto tiga asasime nyasa nyasaye Mbuya mono sana. Ah, omosomba nare gaiga okorokwa ng'a Paul ah, Messi agoteba ng'a noare ime y'omoroberio. Boria ng'a omosomba naki okonyara koba go differentiate ase a true servant of God and a vice versa. Ase edageka eyemo iga ndoche chinsa konya gosuka chire amabori na amanga are gaiga. Naki orakore omanye omosomba o Nyasaye na oyo otari omosomba o Nyasaye? It is very simple, by his teachings. By his teachings. Uh, number one, uh, Nyasaye tari gwe contradict. Nyasaye agoteba safeguard life. So, one, omosomba o Nyasaye agoteba destruction of life is a, a lie. Two, any servant of God ogo preach contrary to the word of God, forgiveness. Anything any sin, omo servant of God ogo, ogo entertain sin, eta dhambi, ebibe, that is not a servant of God. But contrary to any servant ogo, ogo entertain sin, it is a, it, it, that is run from that False, yes. servant. Yeah. Anare gaiga okoboria akorokwa ng'a Karen Kwamboka watching from Nairobi ribori riane bori omosomi gekogera a- ane norogongo rwa gusii chikanisa chianyare koba chikoigurwa chinyinge mamincha nagwo kare Oh. ebibe bichoire pastor Chikanisa chiabere chinyinge kobua Nairobi. ehe Nkaete ng'a Nairobi nochire Eragote chinyinge. ng'a orogongo rwa gusii okora ng'a ase obwango iga chianyare koba chikoigurwa chinyinge Go- Inche ase okorengera rikwane, ekanisa etakeri chimente, nonya after every 2 meters, Yes. chikanisa Onyore chitoke. ekanisa, ehe. Because we want people to worship God. So what is the contrary? Iga aragani gose chiba chibe chinyinge gwetani chikanisa. So church kobe ko- chikanisa goichora is not bad. yes The bad thing is to entertain sin. Eh, so for me, what do we prefer? More sinners or less sinners? That is all. And the church should teach morality. Morals. Yeah, morals. Yeah. Mbuya mono sana emarogoba ya bono nigo tore na Prophet Nyabuto Nyamora korwa ase ekanisa ya Holy Synagogue Church ase omochie o Kiogoro ase ogosanga amo naria amange ase amatuko atano na rimo anyare koba gagoeta naende ribori ndiro nataka nkoborie aa omosomba ntaraiba kegima ase rituko ria rero ntwanyora omowaziri naroro ogoshughulikia amang'ana ya abana iga anyare koba gagoikerana ase ensemo eria onyora ng'a Abange b'abana nigo banyare koba bakobetererigwa banyara koba bagosoa gari. Inee! Ribaga ri'abana ase obochori bwabo kero kende ase bagosasima ng'a irire? Uh, maybe you can you ask your question again please? Enchera ende nkoborie ng'a abana abange kobwatekana kero kende na omoroberio bw'ogokonya bw'okoenana obokonyi ase ensemo eria, nigo omowaziri bw'abana anyara koba goika iga aria oteba ng'a Abana abange nigo babetererigwe. Kero kende abana nabo bakare etarget anene ase engencho y'omoroberio oria bokonyara koba bokwerusia obomoyo ase ensemo eria. Uh, you know, f- uh, first of all, uh, abang'ina na abana, They are targets if you go to churches abana na abange na abang'ina na abange uh, than men so neba ne neba ne esegi yare korwana Kenya the most uh, vulnerable people will be children Yes. and the women so it's not that the children were the targets and omanyete mafundisho ya amakensi iga are goteba ng'a Abanto mbasoma sukuru, ng'a ogosoma esukuru tari banto banene na abana. If you want to be a friend of a child, I'm a teacher. If you want to be a friend of a child, mokani ta taboka prep, mokani tagenda sukuru. Tagenda sukuru. You'll be friends. So it is only common sense that Mackenzie, the IQ ya Mackenzie was very high. And uh, I think Mackenzie, wo- uh, Mackenzie iganga omonto to- tokoroka ng'a Onyancha, a serial killer. He enjoys when he sees people die and when he sees human blood. Because one, kero abanto bagokunani kwabatindeka kwago, Yes. it tells me you are more than a satanist. You, that is too much. So, uh, th- and that's why I said m- that man must be checked mentally upstairs. He cannot be correct, he cannot be well. Because kero omonto ogo, ogo fast paka okwe, i- ogo- okorea, kwaba ekento ekebe and he enjoys to see people suffering so he is a sadist like Hitler maybe. Mbuya mono sana ase Henry Ayora korwa Bogita agoteba nore tundi meyia omoroberi nabo igo abwatetie anene ase amang'ana anyare koba gakoreta riberera ase ense ya Kenya anene gochia ase abakoreri. Tiga naende nkoborie kero kende buna aye omokoreri o Nyasaye kero kende ase obogima bwao kwanyare koba ogokunwa neng'ana eye Kero kende mopropose ng'a abakoreri b'Omonene nabarabwo baratwara eorganization ng'a twatiga koba togoteba onye nabanyagitari mbabwate Kenya Union of Nurses, ntobwate na intwe tore under ekwerende ya MCK kero kende onye nabararia, inki motara propose so that moregireti? Torochi ng'a kero kende abakoreri abande nkobasareri bare erieta ase obokoreri bwaino? Inche mbaransareri erieta. Mbaransareri erieta inche personally, tinda tindaigwa ng'a gose nasarerigwe erieta because me am working for God. Yes. Mackenzie nabwate eboss yaye. Definitely eboss ya Mackenzie is not my boss. And as I told you, the government of heaven is seriously looking for Mister Mackenzie. And anywhere they will meet Mister Mackenzie, Mister Mackenzie will have to pay for it. So, uh, one, nakoboria riswali rigiya sana. Uh, aye nomofanyakazi bwe Ndizi. company ekorokwa Yeah. Ndizi TV. Yes. So you are answerable to Ndizi TV. You are not answerable. Let me ask you one thing. Nomokristo ore? Omokristo onde. Nkoenda ore ekanisa. So iga ande ase igo orikire okore emeremo yogotangasa buna bono oganderete egasi yago iga. Yes. Oraenda bono iga uh, omodosi o Ndizi inche timomanyeti. Nomokristo gose okare? Nomokristo ande. Thank you. Yes. Igo namaete Nyasae. Eraise gotoka bono iga ah, omo Nyasae ogokwanere botuko. Genuinely, truthfully, Nyasae nere ogokwanera, tari birecha bia Mackenzie biagokwanera. Nyasae ogokwanera. Gose tari inche nagokwanera buna Prophet Nyabuto Nyamora. Nyasae ogokwanera. Agotebi, Nyasae agotebi bweka, eh, eh, Amisi, mambia toboka, eh, tochoenda gasini mambia. Amatuko aya abere, toenda gasi. Ah, omodosi ogo omokubwa ogo Ndizi TV akobori Mister Hamisi inki otaripoteria egasi omotebi Nyasaye onka Nyasaye onkaneti eng'iche emeremo eh, will he take it lightly between God and Ndizi TV and I'm believing I'm speaking to an intelligent brain Yes. between God and Ndizi TV whom are you going to obey Of course Nyasaye. Well, if you do that, you're likely to lose your job. if you obey, if you obey God, Yes. and I hope your, your employer has not heard Yes. you, because if your employer will know that you listen to God Yes. instead of him, then he will fire you. One, God does not pay you. Who pays you is Ndizi TV. So your loyalty, etakeire base, Ndizi TV. So, and that's where we are going wrong. Togwansa gotwara ebiombe buna ebi iga, we have them. Nkotebe buna tobibwate. We have the Catholic priests. We have the Catholic priest. I'm not attacking the Catholic Church. Mama ominto, mama omwabo, iga arenge mama kwa mama naende ekiongo, ekiongosi gie parish. Inche, igo nsomete Nyanchwa, Nyanchwa, Nya- Nyanchwa Secondary. Igo ndandete Nyanchwa Secondary. Aba SDA ba Nyanchwa Secondary mbamaete. Inche igo ndiete esukuma, eku- eku- eh, chinchugu chibondire, Eh, eh, ekabekwa. chiabekwa chionsi ase obo. Chiabekwa chionsi. So, I'm an Adventist. And I'm today a man of God because of the Adventist Church. So, and that is why I will always thank God for the Adventist Church. The bono, you cannot, you cannot, uh, morally, you cannot obey God. Yes. Otege omo- otege tajiri yago Ndizi TV. The same thing. Mogwansa koreta chiorganization chigo chigo chiko Chiko regulate of course chiko regulate obokoreri the, obo the yes. church then it means we are going to obey the organization because now the organization becomes our direct employer. Mbuya mono sana. Mercy Kwamboka agoteba ng'a abanto abange nigo bagosoa ase okobwatana buna okwo okobwatekana kero kende nemechando nenchera ende anjebekaga iga ase egesongo desperacy. Of course Mister Hamisi the reason why people go to church nemechando. Omonto akoba akotorora abwate omochando oteba tiga ng'ende ekanisa Nyasaye anko Nyasaye ankonye. But what I can maybe I look to the camera and tell somebody this thing, despite obwate emechando emenene, be reasonable enough. Be reasonable enough. Omosubati onde nacha omoraria, I don't know if I will take much time agantebia, iga achiete achie gosaberwa ase omosabi. Noigwete? Ase omosa omosabi. Omosabi agakora okorara nere. Okomanyete bono nkorara naye iga, aye bono kwanyorire omwana. So desperate. Buna tobwate quack doctors, omonto are doctor, otebia omong'ina ng'aki ah onye tori konyora abana, omogaka ogo okare bobe. Inche nkwomwa, Nkwomwana inche nkwomwana. Yes. You know even doctors are lacking those ethics. In every, in every society, mpaka abatangazaji mbare batabwati work ethics. Mpaka abapastor mbare batabwati, mpaka abalimu. Yeah. Have you not heard teachers sleeping with their, Yes, yes. with their learners? Yakorekanire, yakorekanire. Mhm. Yeah. Bono enchera ende aa igo ebakoira advantage y'abakoreri gose ababwatani babo, naki ababwatani aa nabarabwo bakonyara koba bakwerusia ase obokong'u buna obo. Mister Mise nateba onde bwensi ogo join ekanisa ende yonsi please do a background check one ase gotoka ng'a inche prophet Nyabuto Nyamoro am owning egoro am owning gose ne gose ne endege question how did I get that money Are you understanding? I cannot come to church mpressurize abanto ng'a ndwere chibesa chie rent, ndwere chibesa chia abana bane b'esukuru. You know, I am not banto baria tari inche bagokorera egasi. People should question me. You as the as the our pastor, what are you doing to support your family? Depending on the on the church a lot makes omopastor ote mono bono asomete an article Mackenzie atebetie omonto akaonia ebinto biaye akaminyokia gochia ekanisa. Yes. Bionsi pi naende agachia gokwera ororo. So please engage your common sense and know if it is true or if it is not true. Mbuya mono sana Prophet Nyabuto Nyamora korwa Holy Synagogue Church Kiogoro nere ore ime yestudio ase tokare koba togokwanera amange igoro y'edini okwegena naboigo okwo kwaireire abanto abange ase bagotanga nokwegena omo omo omokoreri bagotanga nokwegena na edini yanyare koba gekoirera ogosiria amagima y'abanto abange anene ase ensemo eria ya Kilifi County. Sanga ekerengerio kiago amo naintwe, kogenda tore ase omotimoko omoke mono kegima, nkoirana torire ntonyare koba togosanga amo nere. Inyora eke negetaseni kia Ndizi TV na kobotia anene a chingwana echi goetera ase omotandao Facebook, Ndizi TV News Digital, naboigo goetera YouTube, Ndizi TV News, erinde onyare koba gogosanga ekerengerio kiago amo naintwe, naboigo goetera ase enamba y'esimi eyere ase escreen yago. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Boss Kauzu. Muyombe Gauche. Adonis Maestros. Rumba ewikendi etabwati omoroberi orumba tari wikendi Jacques nonya. Roger Muzima. Abantu bonsi pi kogotebi ng'a ere nere eshow namba eyemo, eshow emo kabisa, eshow ya rumba kitoko. Erio komanya igoro ye chinkero chia rumba, ababugia baye, ase baruete, keria bagotera, na ayande amange. Jeba Moikembi wayo ng'amanya omwana muziki oo ekero togotwara chiband ao ao twabina rumba okwo emiziki ya kala na okwo emiziki emebo echisukuru Orio rumba chilingala chizilizopendwa twabugi chi ohangla twabugi emesiki yonsi eri yakare mono mono ye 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 chingaki chiri emesiki buna eri yabo aha yabo yabo Franco Luambo Makiadi oyo nere tomanyete mono orenge orenge omosacha uh, ase abari bachagete omosiki orumba notochi twamanya koruga agwo abanto buna abo buna babo Tabule buna Kenya gabo Daudi Kabaka emesiki emenge emianso emesiki y'ekerero ya rumba nakoe lingala nakoe Pen bionsi pi ebio korokwa Ebulldozer ya Rumba. Umerana na Babu Mkongwe kere Jumamosi. Tobise komocha kobatebi mwensi pi, Inyora ng'a nerituko ria Jumamosi, chinsa nisano na ibere na enusu, totirie amaberera tokine amaberera kera rituko. Boss Kauzu. Rumba ime ya Ndizi TV. Alright, asante sana omwanchi omori bono Ndizi TV ase omori bwe chingeke rituko riaro buna botambe tiga nkware ebisanga amange tokwana amange Yes. abatangora kwaterera iga buna egetinginye ekeng'e Ekeng'aini. ehe Kerigia oboundu kiagache embura egotwa gesoe mwaye. Embura ki egotwa gesoe mwaye? Ee. Chinyigikero chi'omogusii nomoroberio bw'egekoro ki'omogusii, oyore nekerenga ki'ogokomanya chimbwa chi'omogusii, ching'encho, chinsoni, amo noboroso bwa mwanyagetinge. Riria engaki eria iga yarenge omwana iga are obweba amate engima, igo gwakanyororwa ase chiombe chia risiri gose na endagera y'abande, omonto onde bwensi nonya na oyo omoamate oyo iga agokobeka ibogo. Iga iga eamate yarenge korenda omwana mpaka omwana okina. Omoraria Vincent Onyancha nigo aisaransire nabamanyi b'ekegusii erio gokoinyoria, kogosemia na gokomanyia igoro ye chinyigekero echio. Moseri, erieta rinde akorokwa Nyakiaye, nomonto ore gokora egasi ne chinguru chiaye, arosie endagera yaye, naende arie endagera yaye. Enuguta enene ebwate ebisaku bionsi pi bia ulimwengu engima, igo ekorokwa A, ekorokwa A. Tware goteba ng'a aa nengiya, nindigetie nyemanye, aa nengiya. Enuguta eyio ekero ogoteba abasongo, Abaindi. Tware etariki nere kera rituko ria Alamisi chinsa ibere chia botuko, naboigo moiroro rituko ria Ijuma chinsa isano na ibere ne chidakika ikomi na isano chia mogaso. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Mbuya mono naende karibu mwanche omorigire bw'egetaseni kia Ndizi TV notore iga iga na Prophet Nyabuto Nyamura korwa ase ekanisa ya Holy Synagogue Church ase ensemo ya Kiogoro togokwanera amange aa omosomba ndoche amaborio na amange ne chikomenti aao Ng'a nchire ndarigererie eyemo nare goteba ng'a church regulating itself is important than any person who doesn't understand church doctrine. Oyo akorokwa ng'a Bishop Nyanuga, sms yago enyare koba gegoika iga iga ase chingaki buna echi. Toragende omotimoko, omosomba atware gokwanera igoro ya desperecy y'abanto. Nenchiri eye ng'ai egochiira gekogera abange mbaro besogetie aria ayio nebirengererio biabo bagateba ng'a okorora ng'a bono chi mainstream churches echi chikare chia chi'eng'encho mono gekogera nachi chire gaigai timanyeti okwanera ase obweng'e kabisa. First of all, Yes. I want to go thank you oyo gwasoma emessage eye ya maega Yes. kwamba Bishop Nyanuga. church Bishop Nyanuga kwamba church regulation regulating itself Yes. it is the best option because you cannot regulate what you don't know. Quickly coming back to your question ng'a mainstream churches which means in the layman's language Yes. you mean the Catholic and the Seventh Day Adventist churches ng'a echire Tobwate better AIC, yeah, ne AIC echichinde. ne echichinde rende Yes. echire bono better kobua echichinde question number one aye nomotangazaji let us come back to Gusii egento nkiabete gekomu Gekomu igaa naigwete ng'a omorisia natogete gekomu, otogete gose gochia motwe akorokwa mosocho, omorisia akarusia omokungu bw'omonto gekomu, akamoira mosocho. Baika mosocho, omosacha agakirwa esimi, agacha, akabetwa, mwatanga mwakora amatangazo ayio, akabeta omogaka oyio, omosacha oyio bono ga gakwete, oyonde akairwa echela, omorisia iga akwete. Bono riswali nkoboria, iga ekanisa eye ya gekomu, Nere gose egatomete omopa omorisia oria achie korigia moka abande? Ah, onye kanisa ya Gekombe tetomete morisia achie korigia moka abande, why can we, why can we brand the Adventist church ng'a nero yagerete omonto onde agakwa? So let us stop the politics of churches. Let us be eh, tobe abanto bakorigia the truth. So ntochaka kofight ng'a SDA nengiya, Catholic nembe, gose echi nechimbe eyende nechingiya. Ebarimo buna eyio atogete, ekoira moka omonto, for example, ebi na ebibe biaye. Emiaka eye nakorire obokoreri nanyorire abafata baiborete abana. Ndaende bono iga ngotebie ng'a fata nyarebe naende eki mpaka ekesi gekorire fata nyarebe naiboreti nyarebe nyarebe omwa omwana. So my question is this, nkose bishop Mairura kamotomete ng'a chiorigie omonto omo gose Pope Francis omotebeti ng'a chiorigie omosubati oiborie omwana kore omofata? No, those are bad elements in the church. They don't represent the Catholic Church, they don't represent the Seventh Day Adventist Church. So one, Ntobe buna abanto tokorwanerera abashirika. Kegochaka na abashirika tokorwanerera, igo nebiasara tore. Totagete chibesa korwa ase abashirika, twekonyere. But if it is the work of God, let us leave church, church business and let us leave church politics aside. The church is of the Lord Jesus. Kefa Osoro korwa Mombasa Road, Nairobi agoteba ng'a noare ime y'omoroberi omborerie omosomba, abasomba aba abanyene mbamanyaine ebinto bagokora. Ninki ekero batari koba bagwesokeria Nerinde banyare koba bakogikeria abande ebibe biabo. Um, timaeti nkiamineti, monto taiyo, monto taiyo oraende bono iga gokora ebibe, atebie omopastor one ng'a nyarebe, pastor fulani, inche ngokora nkare ebibe inche ontengerere. It does not work like that. Ekebe na egento kere personal. Naende bono ebinto buna ebi iga bia kina Mackenzie bagokora, the there is no way ng'a inche nkama inche noo Mackenzie nanya komorora. Na oyio no na Mackenzie tanya kondora. So ebibe bia abanto buna bono iga nanyorire from the chairman respectable man Yes. o- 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 otenerete pastors forum in Kisii County, ontebirie ng'a there is another church in South Mugirango egosaraga abanto. Honestly speaking, do you believe ng'a aye kobwate omotwe ogo ore buya, do you believe ng'a omonto Ogosara kw'omonto, omonto oyio noyo Nyasae. That is a herbalist. Ekanisa ogosaberwa oende bwogo. Omosomba ora otigere gautu kobwatekana rende nobomanyi naki ekongagete oyo Kefa amineti ng'a kero kende intwe abanyene ntomanyete. Ntoeire ribaga rinene riogoteba ng'a ekanisa eria ya Prophet Nyabuto Nyamora ekorokwa ng'a Holy Synagogue Church ensemo ya Kiogoro ekanisa eria teri ngiya nomokoreri oria kero kende ching'encho chiaye nchiri ngiya. Inki tware koba tokoira ribaga erio? Erinde tokonye chinkoro chinyinge chigenderete koba chikoba ase ensemo eria. First of all, the the church is not a police station. The church is there to ensure ng'a abanto bachire igoro abange. So the church cannot fight itself. Yeso nakante ng'a you cannot fight yourself and stand. So there is no way I can advise any church efight another church. I cannot stand here mfighting abanto mbaenda Catholic, ng'a abanto mbaenda SDA. It is better abanto baende SDA, baende na Catholic, mbache ase amarwa. So the church has a collective egasi ng'a baire abanto igoro. So we are not going to fight ourselves. Na goteba ng'a abanto mbamaete ng'a kiogoro gose nembe, gose ekanisa egotoka bosongo nembe bakanie abanto mbaende oo. It is wrong, first how? Because we are not called to preach Satan, we are called to preach Jesus. Let us remain focused to the assignment. Mbuya mono sana emarogoba ya bono. Sanga ekerengerio kiago chidaika chiachire kegima ekero tokonya koba togosanga ring'ana erio anene aye nobwate obomanyi bw'ekanisa kero kende eria naye orakonye abanto otebe ng'a mm ase ekanisa eye koenda iga iga twateba nere egosaraga abanto nere ero kero kende egoteba ng'a otarueti esadaka ekerengo keing'ana ng'a naki gose oh omanyete chikanisa nchire ororo omosomba okonyora echinde chigogotebia ng'a nonye chishiringi rero omanyete twetanirie amang'ana e chikoini koreta ase esadaka. Nigo gwataka ncomment igoro esadaka? Yes of course. Um, number one, eyio ekoba ase omonto omopastor buna nagotebia ore jobless. Odependeti ng'a livelihood yaye nkorwa ekani nkorwa ekanisa. Even Paul in the Bible, Paulo ebuku ime, Paulo was working. So there is no way uh, omopastor arabe uh, are ng'a iga tabwati gasi, mokaye tabwati gasi, ng'a all of them are depending on the offering. So one, that is another red flag. Omonto akorwa keria abwate, kagicha orue esadaka naye ekoroche ng'a nabo ekogokia Nyasae, Nyasae. You give what you have. Tari kewango. Bono orakanie otarue eshiringi onye oprante korwa one million rende. Okomokana nere, rende beka ekewango ng'a naro twetanie emigochi igoro. So you cannot do that. Emarogoba ya bono tokonyara koba togosanga amo na Prophet Nyabuto Nyamora, ribori rinde rikare koborigwa iga iga Aha, oyo tarigeti rieta korende nabo arigete sms eye, ng'a chikanisa nchire ororo chikong'ainereria ng'a chiako chiakoreire abanto ebikone, yagera yanyara koba gekong'usa omosangererekano bw'abanto gochia ase ororo. Well, well that is very good. Um, I believe those things mbire ororo. Tingokana, although tindabirora. But eh, question, just a small question. You know abanto aba bakogwenigwa number one, that's why I said before you join any church, kora investigation, kora investigation. One, abanto aba bakogwenigwa, are they really human beings? Na miss, so ba missinga ngai. So you know people must be due diligence oranda kogora oboremo bono iga town seino tari town otete kogora oboremo town will you not do due diligence ekero okogora oboremo igo okoenda mpaka ase lands onache esearch kwarorire oboremo mbobwate ecaution oboremo obo nobwang'o omonyene okonia oboremo obo amarieta aya nabekane ase are ase etitle deed do it is about your life your spirituality do due diligence omonto osabeirwe ogwenire ing'o ogwena Kwarorire? There is no way ekanisa erabe gosii abanto bakogwena bakorwa migori boka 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 boka. There is omonto okogwena let us have people maete ng'aki Amisi nachete ekanisa eria agasaberwa akabwe Akabwena. Yeso ekero agwenetie omouko abanto mbamomaete bonsi pi because nware goikaransa aria para osa osaba chibesa. Kwa hivyo kera omonto namaete onyarebe nomo that is why ebikwegoteba ng'a Bartimayo akagwena tari ng'a omonto onde akagwe Abanto mbamaete erieta riaye. Eye ekong'inyoria omosomba ase emiaka ya magega tikero koba egoeta ase ensemo ya Nairobi iga aria omopastor naro oyomo nkagete omokoreria orenge go stage manage anene a a these miracles twaroche nonye chinyaroka gete chigwesokia chigoteba ng'a aa omosomba oyo totumire ase chingaki chintambe agoteba ng'a twabeka emenwa yabo geka iga korende taranyara koba agotoa eng'eria yaito bagesokia atenene na koerera inee ase chingaki buna echi naki oroche eng'ana buna eyio. Still the thing is due diligence, due diligence, follow due diligence, do your own investigation, don't follow a prophet Nyabuto Nyamora onye toramanya prophet Nyabuto Nyamora ni ning'o. One, you might following a, a very serious cult, you might be following a very serious satanic movement, do your own background check, don't do hearsay. Abanto aba barakwane omonto buya, kumbe nerieta bakomoroseria, gose bamokwane bobe, kumbe nerieta bakomosareria. Just investigate by yourself. Mbuya mono sana Caroline Mora korwa chinsemo chia Kiogoro akoboria when does a religion become a cult? When does a religion become a cult? Yes. First of all, the question should be in my own way. What is a cult? So a cult is not even what, to me, in my own, I'm, I'm an English teacher. My English is, is what I've, I've learnt in school. So um, what, is, what does the term cult mean? Cult specifically means uh, wrong or erroneous teachings. Teachings which have error. So when you notice that the teachings are having error, for example, omonto akobundisa ebinto bitari ebukumi omonto ogotebia otete okore genda ase chipara chibwataine inye okore ebinto gete ororo Yes. obwo ochakire those are wrong teachings but now what we are seeing uh, Mackenzie doing is satanism is satanic Ono one Etari ritualist. cult bono. Etari cult, it is Ehe. beyond a cult. Yes. A cult is some is wrong teaching. A church with a wrong teaching. So once you notice a wrong teaching, a wrong teaching are teachings against the word of God. Mbuya mono sana nare gekobwata ekerengerio kiaye goteba mm inche aiga akorokwa ng'a Elijah korwa chinsemo chiria chia Kongeti are goteba ng'a ere are koyoewa ribaga Iga are koenana eserekari enyare koba ekoira ribaga ri'okoregulate aa ekanisa gekogera chikanisa chinyinge chianyare koba chikoreta egento gekorwa ng'a pretty doctrines. Eki nekerengerio kiao mbuya mono sanga ekerengerio kiao amo naintwe ekero togochia gokorera korera iga pastor bono igo ntagete tokwanere igoro ya estate of the church currently ime ense yaito ya Kenya anene ase orogongo rwa Gusii. The state of the church. Yes. Uh, first of all, the church is, uh, uh, the game of the church is too low. The church has become almost useless in Kisii. Mm -hmm. Why do I say the church has become almost useless in Kisii? Mm -hmm. And I speak as a man of God. Mm -hmm. um, one, uh, Bwana Misi, um, the, the church is playing be, below the belt. Yes. Because one, Ntokunyago, we cannot say the church is alive, the church is there, and we are not seeing what is happening. Actually, what I'm seeing is that uh, the world has become so churchly, mm -hmm. and the church has become so worldly, mm -hmm. to an extent that um, we cannot tell who is a pastor's wife and who is uh, hizi kalongolongo za ba mm -hmm. because mtu ya ba skati iko, iko hapa juu mm -hmm. na bibi ya pasta skati iko hapa juu mm -hmm. Eh, eh, hatujui mm -hmm. when I was growing up mm -hmm. nilikuwa ninajua huyu ni mtu wa kanisa huyu sio mtu wa kanisa mm -hmm. so the state of the church in Kisii uh, it is way below because the church the church is the custodian of morals mm -hmm. Two, the government of Kenya is too small to regulate the church. The church is of God. You touch the church, you've touched Jesus. Christ Jesus died. Yeso akwete, amanyinga aye akaba ng'a the, I will establish my church and the gates of hell shall never prevail. So the government of Kenya, with due respect, and the, it's God who gives the government. God cannot give the government to fight the same God who allowed the government to be in place. So the government is too small, my last submission, it will touch the church. The church is supreme, the church is of the Lord. The government can do whatever it wants, but there are repercussions. Mr. Let me tell you Bwana Misi, ukidecide leo hii ukitoka pale hivi unipige nikufe na, na unifiche na watu wasijue, God will always visit you with his justice. Mbuya mono sana. Eng'ana nere ororo o Makenzi akwanete gakoirwa gochia ase ekegambero keria atebete ng'a momanyeti ning'o mokorwania eng'ana kero kende yaretete anyway eye yarenge by the way ah, abana basiekire chisukuru omosomba ekanisa nebwate ribaga rinene riokonyara koba rigosira na koenekia ng'a abana batwarire obosera bw'ogokina ase Kristo. Kero kende ase ekanisa yago ase chirusa buna echi mbagakeirete koenekia buna yanyare koena na abana obosera bobwenerete. Um, first of all, ntobwate chi program chia the, the youth. We bring them, we, we bring them together. We have special services for them, and we teach them morals. Morals number one, neri ng'a nowadays abaibori abaibori they are the, co- they are the biggest problem yogosa immorality. You know, I was raised in a family of an African father. So there are things toko tutaita overlook bitakere bibe introduced. So as a church, we as a church, we are teaching our kids morality, telling them that these things are there, HIV is there, early pregnancies, teaching them the way of the Lord, how they can keep themselves safe, and how they can keep their faith. So we have programs in place. Mbuya mono sana. Yare koba ng'a yanyarekana etopic eye yare koera chingaki buna echi omosomba korende ase eng'encho ye chingaki nebiro nagani torigererie ecamera eria anene erinde aah tonyore koba tokoenana ring'ana riomoerio korende nare iga iga ogoteba ng'a anene ntobekere gose amagoso chicollege chiria abapastor bakonyara koba bagosomera korende neng'ana tu ntege tonyekwane iga goconclude ase eng'encho ye chinsa. Kindly, I would request you, with due respect sir, if you give me a few minutes ng'anse the college thing. Yes. It is very important. Ase chidege chinke iga chisekondi ang'e tatiga. Thank you, let me try. Yes. Number one, chicollege chigosomia abarandi. Theology. Theology universities and colleges, they are not scriptural, they are not biblical. I speak as a graduate from a theology Bible school. We don't train people to become servants of God. God calls people to be his servants. So we cannot train people to be somebody's servant. God has his own criteria. Yogochora abanto batagete amokorere egasi. So and that is where we're having problems because now the gospel has been commercialized. Omonto akoenda esukuru o- osoma obosomere obopastor ochie gokora obopastor. It should not be like that. God should call you first and God will give you the training. If you are bad, you are bad and there's nothing we can do. If you are stupid, you are stupid and there's nothing we can do. So we cannot change you by training you. No. Mbuya mono sana timaeti eng'ana yago omosomba narege goteba ng'a pastor Nyabuto igo okorandia buya korende pastor Mackenzie ocha iga aria nere osaria otiringa amache igo bono ng'o tokwegena korende eng'ana yago yomoerio gochia ase omwancho omorigereria okorigereretie arisiko. Ah, Omonene Yeso abakwe, ring'ana riane ri'omoerio ndiri ng'a ah, mopastor Mackenzie nebarimo. So tiga abe treated buna ebarimo, he is not one of us. If he was one of us, we could have said he is one of us and he erred, tomosabere ate, atenene. But killing people, it is out of this world, that is not of God. Thank you very much. The right church is the church that is close to your heart, not close to your door. Kanisa engiya nerire ang'e nomoyo ogo, teri ere ang'e nenyomba yao. Mbuya mono sana a Prophet Nyabuto ase okwera chingaki chiago nimaete twakwa very short notice lakini kwanyare koba ogoikera twanyare koba togosanga nabo igo gosemania amange korwa ase egetaseni kia Ndizi TV na goikera abwo noo toikire omoerio anene bw'omoroberi oyo emeragoba ya bono mbuya mono ase eng'encho yokwera ribaga riago koeneke ng'a kwanyare koba kogosanga ekerengeri kiago amo naintwe naboigo konyara koba gokogenderera kobwatia emeroberio ao ime y'egetaseni kia Ndizi TV. Nyasaye tiga agosesenie otware obotuko buya ekero ogendererete koba. Gokwegokia nemeroberio aa korende mambia tibweba buna egetaseni kia Ndizi TV ekegima aa nkio nokere ase ecounty ya Kisii ase e road show togotengechia riroba ria Gusii kweneke ng'a twanyara koba tokomerana amo naye omwanchwa omorigereria ekero kende nabo okorora ng'a aa abarari aba Ndizi TV igo tokobarora korwa are rituko ria nkio ngocha tore tonyara koba tokomerana amo naye Ase eroadshow eranyare koba egokorekana rituko ria mambia, abamenyi bonsi b'ecounty ya Kisii beke etariki amo negetaseni kia Ndizi TV onyare koba goseseniwa naende goika ankio.